Tiprasa neta montri rokno kaisa koimung, Tiprasa rokno kaisa koimung. Miya horo chini ATM bro bo tongmani nok bara o chini Tiprajwk rokno haino hai romprek soprek khainani chesta khaikha nokphang malikni bwsala. Monomo Tiprasa romprek jano naimano amo cholaini thangsinai se. Amo tei paimung kwrwikha. Amo bagwino Khumulwngo ang board kotorma swnamnai. Koita Tiprasa satokjagwi tong, koita Tiprasa ni bagwi gotona wngkha, bwswk kha nangkha abono muitok khairina bagwi no neta rokno. No neta rokno mon koboknai, norok thangwi at least Tiprasa ni bagwi kok saimaya, Tiprasa ni bagwi choba khaimaya phano, at least Tiprasa ni vote nawi to norok neta wng tongbai ba. Chini je CPM, Congress, BJP joto Tipra Motha, joto neta rok thangwi nai a je romprek jano nainai, nini nukhungo thangwi norok nailaidi. Nini nukhungo at least thangwi nailaidi. Tam gotona wngkha kisa norok naidi se. Chwng neta khainai rok dophani bagwi chwng tongo hinwi khakla buthaiwi aswk hinani rok thangwi nai ya hwnkhe sa borokno nainai. Ang bagwino borokno naina bagwi norokno yathek romwi kobokjago, khulumjago. Hambai.